Coucou tout le monde, salam alaikum, ṣbaḥ lxir fell-awen. J'espère que vous allez bien. La recette n wass-ayini d lmeṭluɛ, lmeṭluɛ express, yeshel, dqiqa ad d-immag. Pour cette recette, il nous faut une mesure de lait tiède, une mesure d'eau tiède, une cuillère à soupe de levure boulangère, une cuillère à soupe de sucre, une mesure de semoule fine, une mesure de farine. On commence. Ayefki, lkila n uyefki, lkila n waman tiède, une cuillère à soupe, taɣenǧawt n lmakla n temtunt, taɣenǧawt n lmakla n sskeṛ. On mélange bien, ad nmélangi les ingrédients-ayi. Wa s-nernu lkila n lfarina, une mesure de farine, lkila n la semoule fine, lkila n smid arqaq. Ad t-nḥerrek très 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 bien. Wa t-neǧǧ ad ireposer 15 minutes. Je laisse ma préparation lever 15 minutes. 15 dqiqa. Et après 15 minutes-nni, ad s-rnuɣ lkila n smid arqaq, une mesure de semoule fine, une cuillère à soupe de sel, taɣenǧawt n lmakla n lemleḥ, 3 cuillères à soupe d'huile, tlata n tɣenǧawin n lmakla n zzit. Et je mélange très très bien. Une mesure de farine, lkila n farina. Lkila n farina, il faut ad txedmemt cwiya cwiya, mačči ad tesmiremt tikkel f ubrid. Ad tt-kkseɣ sur mon plan de travail. Je pétris ma pâte. Wa s-rnuɣ une demi-mesure de farine, azgen lkila n farina. Donc, en tout, deux mesures de semoule, deux mesures et demie de farine. Snat lkilat n smid, snat lkilat u nneṣ n farina. Et je laisse ma pâte reposer 15 minutes. Ad tt-ǧǧeɣ ad tali 15 n dqiqa. Et après 15 minutes, ad tt-kkseɣ, je la pétris 2 minutes, je la coupe en deux boules. Comme sur la vidéo, je l'ai aplatie s le rouleau, ǧeɛdeɣ-tt. Wa tt-ǧǧeɣ 5 minutes, après ad tt-ɛelleɣ sufell n sniwa. 5 dqayeq. Et voilà mon pain meṭluɛ. Il est très bon, très aéré. Je vous dis, essayez de le faire. Ṣaḥa fṭurkum. À très vite, إن شاء الله.